personnel zegny mega avy aminakaty zegny tieritita namanao zegny tsy magnatinanao zegny tsika niany ndraiky zegny tsika andeha koragna mahakasiky ny lera zegny ça veut dire zegny raha zay zegny atokisa fombala vola fo zegny raha zegny donc zegny izy ka tianao zegny koragna tiniany mangala fanteragna anao aveo zegny mangala écouteur aveo zegny tandresa tsara raha andeha zakako aminazy tiniany fa ataoko fa tokony misy raha zegny oazonao aminazy zegny aveo zegny izy ka misy raha tokony soratagna zegny mangala stylo zegny anao zao ty mangala taratasy sorata zegny ny point important zegny amin'ny raha andeha azaveko tiniany zegny koragnantsika niany volaniko koragna lera ke izy amin'ny titre antsika zao ty zegny hoe ny olona maventy zegny goavagna mihitsy zegny izy eo misy aoriagnany fagnindriagna lera zegny olona maventy olona goavagna zegny misy aoriagnany fagnindriagna lera zegny i raha zay zegny tsara ho fantatra jiaby mitandregny zao ty fa ny fagnindriagna lera zegny mahatonga mampafoky andro iahignana zegny fagnindriagna lera zegny mampafoky andra iahignana zegny tsy fe zegny ino ma ny antony zegny izy koa zegny anao zegny magnindry lera may midriky zegny stress amin'ny fotoana igny rehefa midriky stress mora semposempotra zegny mora tetatra zegny amin'ny fotoana zay zegny misy raha tsy fonctionne tsara zegny amin'ny fotoana zay atsika zegny ngala exemple zegny matetiky tsara alantsika ologno zegny amin'ny olo miasa amin'olo olo mandeha miasa amin'olo zegny magnindry lera na koa hoe olo miasa amina bureau zegny alantsika exemple zegny fonctionnaire 95% na fonctionnaire zegny magnindry lera nefa zegny i lera zegny zegny payenganao de magnefa knapy zegny anao fotoana igny magnefa omsi zegny anao fotoana igny nefa zegny raha igny volanao ihany zegny agny fagniraha kafa avy zegny lera mabe antitra zegny lera fa be antitra zegny anao de i volanao ihany ampody aminao fa ny olona eto am'izao fotoana zao ty zegny raha ohatra ka anao zao ty magnindry lera am'izay zegny ilay volanao ihany zegny andeha amotehagna anao volanao zegny amotehagna anao satria rehefa midriky stress 95% ny olo ababo teo igny zegny azona tension zegny izy fa lera be antitra voana tension zegny satria noho le stress ny volaniko teo igny zegny zay zegny le mahatonga le tension satria misy stress magnaraka zegny ny fagnindriagna lera zegny miteraka eloko zegny satria tsy vitan'ny stress zegny anao eo fa meloko rehefa melomeloko zegny anao de mamindra virus amin'olo maro zegny anao eo satria le eloko zegny virus tsara alantsika ologno fa eloko zegny virus zegny ka le eloko zegny mamindra le virus anao de mety isiana ady zegny mety isiana ady zegny raha ohatra ka melomeloko zegny anao mety agnaboaka teny tsy zaka amin'olo anao mety tsabo fiatsika tsy zaka zegny anao de isiana ady zegny zay zegny malafiny maratsy ny lafiny fagnindriagna lera zegny magnaraka zegny miteraka ny tsy faharetagna koa zegny ny fagnindriagna lera satria izy ka tsika ologno zegny amin'ny andavanandro zegny misy embouteillage i raha zay zegny fa mazava ho azy amintsika mipetraka amin'ny ville ty fa hoe misy tsy maintsy misy zegny ny embouteillage isan'andro zegny aveo zegny ny lera zegny efa 24 heures fo atra zay ka hatramin'izao fa nefa zegny tsy hay hoe ino ny antony mahatonga le olo zegny tsy mety mahafehy le lera zegny mbala mekimeky lava zegny donc tiako volagny mety zegny tokony ho isy fiomanagna zegny avy an-tragno miomagna mialoha zegny satria rehefa misy ny tsy faharetagna zay zegny de lasa mekimeky de hiteraka accident rehefa accident zegny anao poa arivony zegny mety hainao zegny mitohiny soit maratra soit zegny ho foaty zay zegny ny antony tsy tokony agnindriagna lera ary ny lafiny goavagna ny maharatsy ny fagnindriagna lera de izy volaniko zegny
tsara lentsika ono fa hoe ny lera 24 heures ary tsy ary niova zegny izy zay ka hatramin'izao fa ny raha tokony tsabontsika jeudi zay manomboka jeudi tsara zegny raha ohatra ka tery be zegny ilay fotoananao mba asianao zegny fotoana minégosy amin'ny vatagnanao zegny anao hoe ino ny raha tegna sarotra zegny tsabonao agnatin'ny leranao dia manao an-tegna zegny anao mifantoka amin'ny vatan-tegnanao na io mivavaka zegny na io magnano visualisation zegny na io zegny magnano méditation fa monde-tsika jeudi zegny monde accéléré mandeha malaky zegny raha jiaby jeudi indrindra zegny lera amin'ny jeudi zegny izy ka misy raha tsabogna maro be zegny anao mandeha be zegny lera ke ataoko fa misy raha azonao zegny tamin'ny raha nivolaniko teo igny izy ka misy raha azonao zegny asia vazem zegny ambany eo avy eo zegny izy koa nisy raha zegny nikoragna taminao tamin'ny raha nazavaiko zao teo igny partage amin'ny namanao agny zegny i raha ty satria maro zegny olo tokony mba tokony hay izy ty fa tokony azono izy ty fa vokatra ny tsy fisian'ny firasagna zegny amin'ny fiainagna dia lasa mihegny zegny ny fahalalagna antsika ataoko fa vogno zegny anao hitandregny izy ka amin'ny farany izy koa mbola tiantra bebe kokoa zegny anao karakory araky ny asa tsy haindregna lera zegny lien zegny ambany ao ho an'izay olo vogno zegny lien ambany ao izy io zegny amin'ny tenin'ny anglais online millionnaire mastery tenin'ny anglais zegny izy io fa anao zegny mila vogno mianatra mila vogno zegny anao mitandregny raha zavainy Wesley aminazy io ary mila vogno koa zegny anao miinveste volanao zegny satria raha mikorana lera zegny atsika io tsy maintsy vola zegny tafiditra agnatiny ka le atokisiko anao mitandregny sorako anao mitandregny izy ka farany sorako anao amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy mba laniavanao tietiky tany zegny ty veloma to let's go. What are you going to do with the time you have left? I say that if you don't reposition yourself, you could miss the best time in your life, in this season of life. Because we have got to change the way we think. We have got to change the way we function. We have got to change the way we deal with issues. And the reason that you have to begin to reposition the way you think and the way you function and the way you feel is that we many times are stuck between the lines of limited thinking and limited people and limited ideas and limited philosophies. And there's something creative down inside of you saying, let there be. You need to walk into a situation where you've been locked up and tied up and tangled up and say, let there be light, let there be healing, let there be books, let there be change in this city. You have tried 4 or 5 or 6, 7, 8, 9, 10 different things. Each you worked on 90 days or so and then said it doesn't work. How can you be a leader with a 90-day test? Of course it didn't work. You didn't stick to it long enough. You didn't fight hard enough. You didn't do what it took to win, and rather than to correct it and get it right, you walked away from it and tried something else. And for the last 10, 15 years of your life, you've been on the run from one thing to the next thing to the next thing, trying to make all this stuff work. Stop it. Stand still. You have to have the courage to live with the pressure and the criticism. New levels bring new devils. You have to be tough. You have to be tough to be able to stand it. It's a tough